RT ya, baru hari ini bisa lapor. Tapi kedatangan ayah juga sekalian mau pamitan. Soalnya tadi suami ayah telepon, katanya dia sakit, makanya ayah kudu buru-buru pulang. Terus ini juga ada kue buatan ayah nih, buat Pak RT. Makasih ya, Poe. Ya udah, saya pamit dulu ya, Pak RT ya. Makasih ya, Pak RT. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yes! Berarti Pak RT kagak usah susah-susah nyari alasan buat ngusir Nyai Tina. Dia udah. Di kafe favorit aye ada menu spesial. Sop buntut kuda nih aye. Ini nih yang ayah nggak suka nih. Ini nih. Anak aye udah kerja di laut berbulan-bulan, bertahun-tahun ngelawan tsunami, ikan hiu. Uangnya dia habis-habisin buat makan restoran. Emang itunya kebiasaannya. Ngapain makan restoran? Mahal. Rasa enaknya tuh cuman di lidah. Nyampe perut jadi apa? Jadi lemak, terus bertumpuk di perut aye gitu. Nah, lo tahu tuh. Iya. Kagak mau, Nini kagak mau mandi. Tuh, dia kagak mau mandi sama kagak mau sekolah. Kenapa, Ning? Ntar kalau Nining mandi, kepala Nining disiram, pohon jeruknya malah numbuh. Kan Nyak udah bilangin, kagak bakal. Puun jeruk itu numbuh di kepala Nining. Emangnya kepala Nining kebon? Kata Pom Mimin sama Bang Sobri begitu. Oh, kata dia. Weh, pasukan curut, turun lo. Nih dia orangnya. Lo pade ternyata. Duduk lo. Eh, lo ngomong apa sama adek lo, ha? Ngomong apa? Bri, lu aja deh. Pan lu yang duluan yang ngomong. Kagak ikut-ikut. Ye, si Empok. Ayah pengen tahu ceritanya dari Empok. Aku juga dari Nina, Pak. Cerita apaan, Min? Kapan, Min? Nyak ceritanya, Min? Dulunya Nya pernah ngomong, kalau makan buah jangan ame bijinya, entar bisa numbuh di kepala. Begitu. Oh. Bagaimana ceritanya? Datang, mau pesen apa? Ya pesen gado-gado dong, masa pesen steak ikan hiu? Bisa. Habis kagak kok. Kok saya nggak pernah ngeliat nyonya ya di sini? Emang saya tuh baru datang. Saya tuh mertuanya Mila tuh yang ada di sana. Oh, pemilan yang orang baru itu ya? Iya. Yang rumahnya di depan sana kan? Iya. Tapi nggak sama nyebelin. Dia nyebelin ya? Iya, nyebelin. Kalau dia ngomong, serasa dunia tuh milik dia. Yang lain pada ngontrak. Masa sih? Tapi Po ya, maaf maaf nih Po, maaf maaf ya. Kata orang-orang ya, Komila bisa kaya karena dia miara tuyul Po. Dia bisa kaya gara-gara anak saya itu. Pantesan, Po Mila itu sering shopping, buang-buang duit. Bahkan saya tuh pernah ngeliat ya, Po, Po Mila itu buang ingus pakai duit kertas, nggak pakai tisu. Masa sih? Aduh, omanya Komila itu ya pernah sekolah di sekolah sihir Harry Potter. Cerita orang kalau misalnya kita nelen biji buah-buahan terus numbuh puun di kepala itu bohong. Emangnya kepala kita tanah apa? Tapi kok Nya ngomongnya begitu? Abis pas masih kecil, Mpok Mimin tuh suka bener makan biji-biji buahan. Oh, kalau nyak larang dia bakal ngambek, nangis 7 hari 7 malam, terus sambil ngancem pengen minum minyak tanah. Kan nih, Mpok Mimin belar badannya Karena sering minum minyak tanah. Sok lo, emangnya polok karet gelap? Dia nama minyak tanah. Jadi belar. Sebenarnya nelan biji jeruk itu kagak apa-apa, Bang. Heh, kagak apa-apa. Buktinya Po Mimin kagak numbuh pun apa-apa tuh di atas kepalanya. Ah, Nini kagak percaya. Coba kalau Nini harus percaya, Babe sama Nya harus nelan biji jeruk. Hah? Ntar boleh. Babe coba ya nelen biji jeruk. Pasti kagak kenapa-napa. Coba. Coba tenang aja. Tapi ngomong-ngomong karena Nya yang punya cerita, Mending nyak aja ya. Nih nyak, ayo nyak. Oh, berani. Tapi karena si Mimin yang punya pengalaman pas kecil suka makan biji-bijian, mendingan Mimin aja yang dulu nih. Amin. Banyak. Kan ayah udah bosen nih dari kecil makan biji buah-buahan terus. Mending si Sobi aja deh. Oke tuh. Iya benar. Setuju? Setuju. Nanti nang. Ayo sih. Salah singgaro. Na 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 na. Main sikat main ambat. Opo sing liwat ya ajib. Lawan si kucing garong. Ora. Oh, nya. Duduknya. Kita baca majalah. Sore-sore begini, Pan, enaknya santai. Good. Songong lo ya. Mentang-mentang lo ada Gojo. Seenaknya lo kayak gitu. Liatin ntar kalau dia udah pulang, kau rasakan pembalasan mak lampir. Dengar, Nya Tina mau selamanya tuh di sini. Biarin aja deh, biarin. Yang penting sekarang dia kagak di sini, lo rasain sebentar gua. Hah? Kagak diapa-apain, Kak. Orang tadi ayah cuma ngambil semut di pantatnya si Un udah mati tadi. Iya nih. Iya, semutnya semut gajah. Udah. Besok itu kan hari Sabtu. Berarti si Uun kan libur. Nah, gue mau ajak Uun bareng sama Justin sama Britney jalan-jalan. Tugas lo ini, ya, lo harus nyiapin makanan buat kita. Nah, Talan bijinya. Ayo, ayo, ayo. Dede puas. Bang Sobri emang abang yang baik. Ini percaya kan? Ayo kita mandi. Nanti sekolahnya telat lagi. Ya, mandi sana ya. Bri, lu beneran tadi nelan biji jeruknya? Hah? Assalamualaikum, Pak RT. Assalamualaikum, Pak RT. Waalaikumsalam. Tuh. Maaf, mau ngapain sih? Maaf. Ayo ke sini mau minta tolong sama Pak RT. Tolong apaan? Nih, ada duit 1 juta buat Pak RT. Tapi Pak RT harus bantuin Aye buat ngusir Nyai Tina, mertuanya si Mila, besan Aye. Emang kenapa? Nih, terima dulu deh. Waduh, ceritanya panjang. Begini. Nyai Tina tuh sadis bener. Baru aja seminggu tinggal di rumah Aye, si Mila udah tinggal tulang sama tetelan aja. Pokoknya gimana caranya Pak RT harus cari alasan deh supaya tuh ratu biar keluar dari rumah Aye. Minggat. Nah, terus alasannya apa? Ah, terserah Pak RT. Pak RT aja yang ngurusin. Yeh, pokoknya tuh orang keluar, get out. Ini duit buat Aye. Iya, itu semuanya buat Pak RT. Nanti kalau berhasil, Aye tambahin hadiahnya. Baju SpongeBob itu yang kotak kuning itu. Iya. Hah? Baju SpongeBob? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Besan. Maaf ya Pak RT ya, baru hari ini bisa lapor. Tapi kedatangan ayah juga sekalian mau pamitan. Soalnya tadi suami ayah telepon, katanya dia sakit. Makanya ayah kudu buru-buru pulang. Terus ini juga ada kue buatan ayah nih, buat Pak RT. Makasih ya, Poe. Yaudah, saya pamit dulu ya Pak RT ya. Makasih ya Pak RT. Yeay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yes! Berarti Pak RT kagak usah susah-susah nyari alasan buat ngusir Nyai Tina. Dia udah kabur sendiri. Kalau begitu duitnya balikin dong. Bo, perjanjian kita emang udah batal. Tapi duit kagak bisa dibalikin. Yeay, kok begitu? Po, Apa? ini duit bukan buat Aye. Terus? Nih, inget gak? Empok sejak tinggal di sini belum bayar Kartu keluarga, administrasi KTP, iuran sampah, iuran keamanan, sumbangan sosial, masih banyak lagi yang belum Po bayar. Jadi, nih duit buat entu. Besok ayah pengen setor ke bendahara RT. Semuanya aja Pak RT sebutin. Lah, mau ngapain lagi? Gue mau ambil. Gue aja timbat. Ya udah, sekarang Nya pulang dulu ya. Tapi ingat, kalian harus menjalankan apa yang udah Nya bilang. Ngerti? Nya, kita kagak bakal ngelupain ajarannya. Karena ajarannya, peraturannya bikin kita makin disiplin. Dan bikin kita tahu bahwa setiap manusia itu punya tugasnya masing-masing. Bener, Pan? Ya kan? Selamat jalan, Besan. Kami semua akan selalu merindukanmu. Sekarang saya pulang dulu ya. Jangan lupa lo ya. Un, kalau ada apa-apa, telepon aja ya. Nyai, jangan tinggalin Nunung, Nyai. Nggak apa-apa, ntar kan kita ketemu lagi. Ah, tapi Nyai. Un.